ʻOku ou lau ko e monūʻia pea mo e tāpuaki e faingamālie ko eni, koeʻuhi ke u lava ai ʻo maʻu ʻa e taimi fakaʻotua. Foʻi lea mahuʻinga ʻoku ou ngāueʻaki. ʻOku ou tui pē mahalo kapau te ke maʻu ʻe koe monūʻia ke ke meʻa atu pē mei he tuʻunga malanga ko eni. Ka ko e foʻi lea ia ʻoku ou lava ke u hanga toʻo ʻe au pea ʻoku ou hanga ʻuhingaʻi ko e taimi fakaʻotua. Ke u maʻu ʻa e faingamālie ko eni ke u vahevahe ai pea mo kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻunga fakaofo eni kiate au. He te u pehē ko e meʻa fakamuimui taha eni kiate au ke u fai. Ke u tuʻu ʻi muʻa ʻi ha camera ke ne tepiʻi ʻa e malanga te u fai. Ka ko e ʻuhinga te u pehē ai ʻoku ou fiefia ai ke u tuʻu heni. ʻAki pē ʻa e moʻoni ko eni. Ko e hiva ko eni ʻe fai ʻe he hosite ko ē ʻo langi ʻi he maomaonganoa ko ē ʻo e fai ʻe he kau tauhi sipi ko ē ʻenau tauhi ʻenau fanga sipi, naʻe pehē ni pea ʻoku meaʻi ia ʻe haʻa taukei folofola. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Ko e melino kuo ʻi māmani, ko e ʻofa ki he kakai. Ko e kakai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko koe pea mo au. Meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki māmani, ʻoku fungani pē ai ʻa e moʻoni ko eni, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai te ke meaʻi hoku hingoa. Pea ʻoku ke meaʻi koā, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke meaʻi ko hai hoku hingoa. Ko e meʻa mahuʻinga he houa ia ko eni, ko e feohi ko ē te ta fai pea mo e ʻuhinga ʻoku fai ai e feohi. Ka tuku pē muʻa ke ta ō muʻa ki he ʻOtua, kole ki ai ke ne tokoniʻi ʻa e feohi te ta fai, he ko e meʻa ko ē ʻoku ou maʻimaʻikina ki ai telia naʻa ku hanga ʻo maumauʻi ho taimi mahuʻinga. Ka ʻoku hangē pē ko e lea naʻa ku fai he kamataʻanga, ko e taimi fakaʻotua pe ko e appointment fakaʻotua. Ki he tui ʻa e motuʻa ko eni, ʻoku makatuʻunga ʻeku tui pea mo e lotu ʻoku ou fai pea mei he tohi ko ē. Mei he takafi ko ē ki he takafi ko ē. Kātoa e meʻa ʻoku ʻi loto ai. Ko ʻene ʻio ko ē ʻa e meʻa ai, hiki hoku nima pea te u pehē ʻio. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai he tohi ko ē, ʻe hiki hoku nima pea te u pehē ʻikai. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakalongolongo ai e tohi ko ē, ko ʻeku lotu ia ke ke lotu mai maʻaku ke u ʻalu ʻo mohe, hūfanga he fakatapu. He ʻoku fakalongolongo pē ia. ʻAho ni, ko e lahi ange ʻetau fakapoʻuli tuʻu. Ko e haʻu ʻa e kau lotu ʻo fie ʻiloʻilo, ko e lea ia naʻe fai ʻe Mōsese ki ʻIsileli, hono tala ko ē ʻe Sihova ke toe lau e tohi ʻo e fono ki ʻIsileli kimuʻa pea ne ʻave ʻa Mōsese. Pea naʻe pehē ni hono tala, ʻIsileli, ko e meʻa ko ē ʻoku lilo, ʻoku ʻa Sihova tokotaha pē ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakahā, ʻoku ʻatautolu ia pea mo ʻetau fānau ke tau fai ia ʻo taʻengata. ʻAho ni, lele mai e kau lotu, ʻoku ʻikai ke fai e meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻoku ʻosi tohi pē ko ē hē. Kae ō mai ʻo fie ʻiloʻilo ki he meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻoku ʻa Sihova tokotaha pē ia. Naʻa ku lave ʻanenai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou tuʻu ai muʻa heni, ʻi he meʻa faitā ko eni, taha pē hono ʻuhinga na. Kapau naʻe ʻikai ke tala mai ʻe he tohi ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e heli ke fai e hola mei ai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani ke fai e ʻalu ki ai, he ʻikai te u haʻu au ki heni. ʻE mole hoku taimi. ʻOku meimei e maile 100 e feituʻu ʻoku ou fokoutua ai. Pea te u tala atu e moʻoni ko eni, ʻe mole ʻeku meʻi kesi kapau naʻe ʻikai te u tui ko e hēvani ʻoku pau, pea ko e heli ʻoku moʻoni, te ta talanoa ki ai. Manatuʻi ʻa e moʻoni ko ia, ʻoku ke maʻu pē ko e tauʻatāina ko ia. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke ke tui koe ki ai. He ko e monūʻia fakaʻotua ia. ʻOku ʻi ai e veesi ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taukei folofola he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko māmani. Koeʻuhi he naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Fakatokangaʻi, naʻe ʻofa e ʻOtua, naʻe foaki ʻa e ʻOtua. Fai kotoa pē ia he ʻOtua. Ke ʻilo e lotu faka-Kalisitiane, kehe atu pē mei ha toe lotu. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ʻeku fokoutua heni ke fakahoko e fatongia ni, he ʻoku ʻikai puleʻi ʻa e fai polokalama atu ia ko eni ʻe ha siasi. He ʻikai ke u tala atu pe ko e siasi ʻoku ou siasi ai, he koeʻuhi he te u tala atu ko e siasi ko ē ʻoku ou kau ki ai, ko e moʻoni ia, pea te u ʻai pē pau ke u tala atu. Ko e siasi ko ena, kapau ʻoku ke meʻa hena pea ke pehē ko e siasi moʻoni ʻoku ke kau ki ai, te u tala atu kiate koe ʻoku hala. Taha pē siasi, ʻa e siasi fakaʻotua, ʻoku pehē ni pē hono fakapulipuli. Ko e fakapulipuli ia, ka ʻuhinga pē ʻa e fakapulipuli he kuo tau fakapoʻuli tuʻu he lotu. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻilo pe ko fē meʻa te tau moʻoni, te tau toe ʻilo moʻoni. Ke ʻiloʻi koā, fai pē ʻe Sīsū e foʻi folofola ko au pē. Talamai kiate au pe ko fē foʻi siasi, pe ko fē ha siasi ʻoku toe fakapipiki atu ki ai. No! Foʻi folofola ʻa Sīsū naʻa ne pehē ko au pē. Ke ʻiloʻi ʻene ʻuhinga, he ʻoku ʻikai fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke ke toe haʻu koe ʻo pisinisi ʻaki ho lotu mo e siasi. Naʻe foaki taʻetotongi. Pea ʻe maʻu taʻetotongi pea ka pehē ʻene fakapulipuli, ka ke ʻiloʻi koā naʻe ʻikai ke maʻamaʻa ʻa e feilaulau naʻe fai. Naʻe ʻosi mai ʻa langi. Pea kapau ʻosi mai ʻa langi koeʻuhi ko ho mahuʻinga, ko e hā e meʻa ʻoku ke toe fakapiko ai? Tuku e fie poto ia. Ke ʻiloʻi kau fie poto, takele ʻaki ʻa heli. Ke tokanga e polokalama pe ko e hā e tūkunga ako he tuʻunga fakatohitapu. Ke ʻiloʻi fakatuʻutāmaki, ka au ia ʻoku ʻikai palopalema mo e kau ako fakaʻatamai. Sai pē nautolu ia ko e fili ʻoku nau fai. Ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku puputuʻu e lotu he ʻaho ni ko e kau ō ko ē ʻo ako Tohitapu ko ē pea ō mai ʻo talamai ko e tohi Fakahā ko e fananga, ko e konga e Tohitapu, ko e konga pē pea toʻo pē ē. Ke ʻiloʻi e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ʻuhi ko ʻetau ʻai ko ē ke tau fakapoto, ke tau fie poto, fakamolemole. Foʻi lea kehekehe ia te u ngāueʻaki pea ʻomai pē muʻa e totonu ko ē maʻaku he ko e siʻi tuʻunga pē haʻaku aʻusia. Ko e fakapoto, pea mo e fie poto. Ke ʻiloʻi, talamai ʻe he folofola ʻoku pehē ʻe he vale ʻi hono loto ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. ʻOku ou lave pē mahalo te ke pehē naʻa ke pehē ʻanenai ke tau lotu, ka ko ena ʻoku ke valevale lau pē. Ke ʻiloʻi e lotu. ʻOku ʻikai ko e lotu ia ko e pehē tau lotu pea tau kuikui. ʻOku ʻikai ko e lotu ia. Ke ʻiloʻi e lotu ko e feohi. Ko e feohi. Feohi mo e ʻOtua. Taimi ni ʻoku tau pehē ko e lotu pea tau kuikui. Hili ko ia ʻo kuikui e mata kae toki ʻāʻā pē hotau fuʻu loto mo e fakakakano ko ē, mo e fakatopono ko ē, fāsiʻa mo e Fālesi. Fielau pē tuʻu ʻa Sīsū, kau ia he meʻa fakaʻofoʻofa pē ʻa Sīsū, pea ko e pē ko ē naʻa ku lave ki ai. Fielau he ko e tokotaha pē naʻa ne fai e folofola. Ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Ko ʻene ʻosi pē e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu. Hala, moʻoni, moʻui. Meʻa ʻe tolu kātoa pē ko eni. Foʻi meʻa lalahi pē ʻe tolu he moʻui ʻoku fiemaʻu. Ka ke ʻiloʻi ko e pango ʻoku tau kumi e tali ki he ngaahi ʻū feituʻu hala. Tau ō mai pea tau pehē ko ʻetau lotu he lotu ko ē naʻe lotu ai ʻetau ngaahi mātuʻa pea tau pehē ko ia. Hala pē ia. Kapau te ke toʻo ha taimi pea ʻoku ou tui ʻoku meaʻi ia kimoutolu kau taukei folofola. Ke ʻi ai e taimi kotoa pē kapau te ke fakatokangaʻi ʻoku fetaulaki ʻa Sīsū pea mo e kau lotu, palopalema Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, fanga hako ʻi ngata fekai. Ko e hā e meʻa ʻoku fue ai e lango kae folo e kāmeli? Ke ʻi ai e taimi naʻe fetaulaki ʻa Sīsū pea mo e kakai, naʻe talaange ʻe Sīsū e lea ko eni: ʻAlu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻAlu, pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Ke ʻiloʻi e fakaʻofoʻofa ʻo Sīsū. He ko Sīsū pē taha ʻoku ua hono natula. Tau tupu hake ʻo tau motu pea ko ʻetau pāteʻi he talanoa tēvolo, ʻoku ou manatuʻi ʻeku kei siʻisiʻi hake naʻe polokalama ʻi he letiō. Pō Tūsite kotoa pē ko e fai ai pē fakatoʻotoʻo e kiʻi meʻa kotoa pē kae tangutu he veʻe letiō he koeʻuhi he ʻi ai e fineʻeiki pe ko e tangataʻeiki ʻe fai mai pea ko e foʻi kupuʻi lea naʻe ngāueʻaki, ko ʻeku fananga. Ko e fananga ia. Pea naʻe kau he meʻa naʻe faʻa ngāueʻaki he fananga ko e fele huhuni. Moʻoni pē ia. Pea ko e fananga pē ʻa e fele huhuni ia. Ke ʻiloʻi ʻaho ni, ko ai he kau lotu moʻoni ʻa e fele huhuni. Pea tala ko tō ko e taula tēvolo. Naʻe anga ʻe ua. Kau tala atu e moʻoni ko eni. Fakatatau mei he tohi ko ē. Ke ʻiloʻi e natula ʻe ua, tokotaha pē. ʻA eni te u talanoa ki ai. Sīsū pē. ʻUluaki, ʻOtua, peseti ʻe 100. Ua ki ai, tangata, peseti ʻe 100. Naʻe ʻikai ke tonu ia ke aʻu mai. Ka koeʻuhi ko ia naʻa ne fakatupu koe ʻa koe pea mo au, ke ne hanga ʻo fakamoʻui e tangata. Kau ia he meʻa ʻe taha naʻe ʻikai ke teitei ʻiloʻi ʻe Sētane. ʻEne pehē ko ē te ne hanga ʻo veleʻi koe ʻuluaki fefine pea ne pehē, fanongo ki he foʻi fakalea. ʻOku loi e ʻOtua ia. He ʻoku ʻilo he ʻOtua ia ko e ʻaho ko ē te mo kai ai mei he fuʻu ʻakau, ko e moʻoni, te mo ʻā ai pea te mo toki tatau pē mo ia. Ke ʻiloʻi e tuʻunga tangata pea mo e tuʻunga ʻOtua, hangē ia ko e ongo laini palaleli ʻoku na tokoto atu ʻo lele pea heʻikai pē ke na toe fetaulaki naua. Heʻikai pē ke na fetaulaki. ʻAho ni, ʻomai e kau lotu ʻo feinga ʻo talamai ʻoku nau ʻOtua. Totonu fakaʻotua pē ia ʻoku ʻomi. Pea fakatulou atu ka ʻoku ou ʻuhingaʻi e foʻi lea ʻoku ou ngāueʻaki, kau lotu. Ke ʻiloʻi kapau ʻe ʻomi ki he motuʻa ko eni pea mo e siʻi fakaʻuhinga ʻaku hangē pē ko e lave naʻa ku fai ʻanenai, mai pē muʻa e totonu ko ia ko e lea kotoa pē te u ngāueʻaki heni, I own it. Koeʻuhi he ko e ʻaho ko ē te u tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua, te ne ʻeke mai kiate au. Mahalo pē te tala mai, ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke folo ʻanenai ʻoku hangē ʻoku ke māfana mai. Ke ʻiloʻi ko ē ke u māfana au. Ko ʻeku tuʻu ko eni naʻa ku fakahua ange kia nautolu ko eni ʻoku nau hiki e meʻa, ʻoku ou ilifia au. Ka ko e pē ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai heni ke u fai atu ʻa e lave ʻoku ou lave ki ai he pehē ni. Ke ʻiloʻi ʻe hēvani koe, kapau ko e tokotaha koe ke tui ki hēvani. Te u tala atu ʻa e ongoongolelei, ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Pea ke ʻiloʻi ʻe heli koe ʻoku ke faʻa fakakataʻaki. Te u tala atu kiate koe ʻoku kei ʻofa atu pē ʻa Sīsū kiate koe. Ke ʻiloʻi ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki ai e foʻi lea ko e ʻofa atu ʻa Sīsū, he ʻoku ke kei maʻu e monūʻia ʻoku ui ko e taimi. Ko e ʻuhinga ia, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke meʻa mai ʻaki. Pe ʻoku ke kau ʻi he monūʻia ko e faʻahinga ʻoku nau hū pea nau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e monūʻia ko ia ko hono ohi kinautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Pe ʻoku ke kau ʻi he faʻahinga ko ē ʻoku mou kei tangutu pē he ʻao teʻeki ke fai haʻamou lau. Pe ʻoku ke ʻosi fai hoʻo aofangatuku ʻo ke pehē koe, ko heli ko e potu ʻoku ʻikai ke moʻoni. Ke ʻiloʻi e konga ʻoku ou tāpuakiʻia ai e fekauʻaki pea mo heli pea fakatulou atu ki he fāmili. Kae tuku pē muʻa ke u lave ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ki ai he ʻoku ou kau ai. ʻOku ou lele mai pē mei he fāmili. Naʻa ku fai hono fakatalutalu ʻaki kinautolu ko e kau kai heli. Ko e siʻi au he fāmili ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko e heni ʻaku ke u lea maʻa e kau kai heli. Ka te u tala atu pē ʻa e moʻoni ko eni he TV. Ke ʻilo ko e fuʻu kau kai heli kotoa pē kitautolu. Koeʻuhi ʻoku tala mai he folofola, lolotonga pē ko ē ʻetau anuanu he angahala, talamai ʻoku pekia ʻa Sīsū. Lolotonga angahala pē tautolu ia. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fai, hā e meʻa naʻe pekia ai, naʻe ʻikai ke tonu ia ke pekia. Kapau ʻe ʻomi kiate au, te u ʻai pē au e meʻa ko ē te u ʻiloʻi te u fai. Te u kata pē au pea tuku atu ai pē au ke ō ʻo mate. Kae tala mai lolotonga ko ē naʻa ne ʻafioʻi ke toe ui au ko e kai heli, kuo u ʻosi ʻalu pē au ki heli. Ko e kau ia he konga ko ē ʻoku ou mātuʻaki fiefia ai ke u tuʻu he faingamālie ko eni. ʻOua te tokanga ki ai pea kapau he ʻikai ke u lau au e veesi ko ē ke u poupou ai, ʻo feʻunga pē ia heni, ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga pē ia. Toki fai hono veteki he folofola ia he kau tangata ko ē ʻoku nau ō ʻo ako ki ai. ʻOku ʻi ai e polokalama, ko e polokalama letiō ʻoku ou fakakaungāmālie ai ʻi heni ʻi San Francisco, ko e letiō ko eni ko e Vākē Talifolau. Ko e Tokonaki ko eni kahaʻu, pe ko e Tokonaki ʻuluaki ko eni ʻo Mē, ʻe fakahoko ai e polokalama ko eni. Naʻe ʻikai ko ʻene toki fakahoko ʻana ia. ʻOku ou tui mahalo ko hoku mali mo e kiʻi fānau te nau fakamoʻoni ki ai, mahalo pē ʻoku aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau fakakaukau, kiʻi meimei mahei ʻeku fakakaukau. Naʻe ʻuluaki kamata pē e polokalama ko eni he naʻe hanga he kāingalotu ʻi Sacramento ʻo fakapaʻanga e polokalama pea naʻe ui ʻaki ia hingoa naʻe hanga he faiʻanga lotu ʻo ui ʻaki, naʻe ui ko e Leʻo ʻo e Fakafetaʻi. ʻOku ou manatuʻi pē mahalo naʻe meimei taʻu 4 pe taʻu 5 e polokalama. Pea ko e pō fakaʻosi ko ē naʻa ku lele atu ai ke fai e polokalama, tatangi ʻeku telefoni, ʻoku ou toʻo hake ki he tokoni faifekau pea ne tala mai kiate au, Tuʻione, ʻalu atu pē muʻa pea ke tatau atu he ngalu ʻea. He ko ʻetau ngata eni. Pea u lele ʻo fai e polokalama, ka ʻi he fakaʻosiʻosi ko ē e polokalama naʻa ku fai ai e kupuʻi lea ko eni. Kāinga, mou lotu mai muʻa maʻaku. He ko e kiʻi motuʻa ʻoku fokoutua fai atu e polokalama, ʻoku tuku he ʻOtua e mafasia ʻiate au. Koeʻuhi ko e letiō. 2010 Sune, ʻo Maʻasi, ʻaho 27 pe ko e Sāpate fakaʻosi ia ko Maʻasi ʻo e 2010. ʻOku ou haʻu ai ki he ʻea ʻo fakaava e polokalama ʻoku ui ko e Leʻo ʻo e Talaʻotua. Pea mou meʻa kāinga, ʻoku ʻikai ke u toʻo maʻamaʻa e fakalea. Leʻo ʻo e Talaʻotua. Lahi e ngaahi ʻotua ia. Ka ʻoku ou ʻiloʻi kapau te ke fehuʻi mai kiate au pe ko e hā e ʻuhinga Leʻo ʻo e Talaʻotua, te u toʻo atu pē tohi ko ē pea u pehē atu, ko e leʻo ʻo Sihova. Ka ko e mafasia eni ʻoku tuku ʻiate au. Ko ʻeku papū noaʻia pē, pe ko ʻeku haʻu ʻo tala e meʻa ko ē ʻa Sihova ʻoku ne fiemaʻu ke tala. Pea ko ʻeku lotu ia ʻoku fai he houa ko eni. Kimoutolu ʻoku mou maʻu e monūʻia ke mou kau he fāmili ʻo e ʻOtua, manatua ange muʻa e polokalama Leʻo ʻo e Talaʻotua. Pea mo kinautolu pē ngaahi polokalama, hangē ko eni, ko e fale ko eni ʻoku nau maʻu e faingamālie ke tufaki atu mo fakaʻatā ke hangē ko kimautolu ko eni ke ō mai ʻo tufaki atu e kosipeli. Ke ʻiloʻi koā, naʻa ku fanongo he malanga e tangata naʻa ne pehē, tokangaʻi ke fili ki hēvani he koeʻuhi, he kapau ʻoku ʻikai te ke fili ki heli, ko hoʻo meʻa te ke fai te ke ʻalu ʻo kumi e faifekau ke ke tā ʻi heli koeʻuhi ke ne tala atu e totonu, tuku ke u tala atu e moʻoni ʻo heli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ko ē ke te ʻalu ʻo kumi ʻo tā e faifekau. He te ke ʻasiʻasinga e ʻoiʻoiauē ʻa e faifekau, mo hoʻo ʻoiʻoiauē ʻa koe. Heli ʻo ka ha meʻa fakakata ē, pea hangē pē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai ki he fāmili ʻoku ou haʻu mei ai. Ke ʻilo e talanoa, ko e, ʻe lava pē ke u hala, ʻe lava pē ke u tonu. Kau vahevahe pē muʻa makatuʻunga mei he maʻu ko ē ʻaʻaku ki he tupunga e haʻu e foʻi talanoa. Naʻe pehē ko e tangataʻeiki, naʻa ne talaange ki hono fanga mokopuna. ʻOua te mou tolo fai e moʻui pea mou faʻiteliha. He ko e mate pē ʻaku eni, pea ko e ʻalu pē ko ē ki heli, kai e potuʻi afi kotoa pē. Te u tuku mai pē potuʻi afi ʻe taha ke mou tukuange ke tau toki kai tunu ai. Ke ʻilo e nofo ko ē pea u toki ʻilo hake ki mui ni mai. Ko e hingoa e tangataʻeiki ko Sēkope. Ke ʻilo ʻa Sēkope, ko e ʻuhinga Sēkope ko kākā. Ka naʻe liliu hono hingoa ʻona he konga ki mui, ko ʻIsileli. Ke ʻilo e meʻa ʻoku tuku hoku loto ʻoku ou pehē fēfē nai. Kapau ko e konga ki mui e moʻui ʻa Sēkope kai heli. Naʻa ne ʻave kia Sīsū pea kuo ʻalu ia ki hēvani. Mautolu ʻene fanga mokopuna mo e fanga hako maumau fetangataʻaki e kai afi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ha toe fāmili ʻoku lahi ange e vete mali mo e toutou mali pea mo e hā e meʻa kotoa pē ʻoku ke fakakaukau ki ai. Ko e meʻa ʻi ko ā. Naʻe kei pekia pē ʻa Sīsū koeʻuhi ko e fāmili ko eni. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻikai te u lea au maʻa e fāmili ko ia. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. Hangē ko kinautolu ko ē, ʻanautolu e lalahi he fāmili ko eni, fakatulou atu. Kae tuku pē muʻa ke u toʻo e faingamālie ko eni ke u ngāueʻaki pē koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ke fai ʻaki ha fakakata. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa e fāmili. Fakamālō ki he ʻOtua. Ko e fāmili kai heli. Ka mou meaʻi ko ā, ʻikai ke u toe kai heli au ia. Kuo u ʻalu au ia ki hēvani. Pea te u ʻoatu e fakakaukau ko ē, ʻoku ou tuʻu ai ko ē, ʻo hangē nai te ke pehē. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻosi fakapapauʻi ʻoku ke ʻalu ki hēvani, ko e loto ʻa Sīsū. Ko e meʻa pē ʻoku ua. Ko e meʻa mai ko ena, ke ʻilo kapau ʻoku ke meʻa mai ʻoku ke pehē ko e Kalisitiane koe ka ʻoku ke pehē te ke toki mate pea ke toki maʻu ʻa hēvani, te u tala atu e moʻoni fakaʻotua ko eni, ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻi hēvani maʻau, ko heli pē ia. Ke ʻilo e loto ʻa Sīsū, ko e taimi pē ko ē ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, hēvani ʻoku ʻaʻau. Hēvani ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ʻe ngāueʻi. ʻOku ou tui ʻe haʻu e kau lotu ʻe nau, pea nau pehē, ʻō sio, ko e ʻuhinga ē ʻoku mau taukaveʻi ai ko ē, ko e lotu ko e tui pē. Tuku ia mo e fakapiko. Ko e ʻuhinga ʻetau taʻemahino ko ʻetau mai ko ē kumi e kiʻi foʻi konga e Tohi Tapu ke tau pipiki ai, ʻetau tui ai. Ke ʻilo e fakaʻofoʻofa e Tohi Tapu. Meia Sēnesi pē kia Fakahā. Fakamāʻopoʻopo kotoa pē e foʻi ongoongo ko eni. ʻOku ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakamāʻopoʻopo ai pē ki he ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe? Manatuʻi ʻene foʻi lea fakaʻosi ko ē he kolosi naʻa ne pehē, kuo ʻosi. Kuo hā? Lava. ʻA e hā? ʻA e meʻa ko ē naʻe tonu ko ē ke ʻoatu kiate koe pea mo au, tatau ai pē pe ko e hā e lahi ʻeta lotu, te ta kei ō pē taua ki heli. Kae talamai ʻe Sīsū, ʻikai fiemaʻu ke ʻalu koe ki heli. Kapau ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani, ko eni ko e founga eni kuo fai, ko e tokonaki kuo fai. Ke ʻilo e meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū koeʻuhi he ko ia naʻa ne hanga ʻo ngaohi koe pea ne ngaohi mo au. Ke ʻilo kapau ko e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he fakatapu kau ʻaki pē muʻa ha lea mahino. Ke ʻilo kapau ko ha tokotaha heuheu ko ē he moʻui mo e lotu, te u liliu koe ko e fuʻu ngeli. Mahalo pē te ke talamai, ʻoku ke ʻalu ʻo tuʻu ʻo ui kimautolu ko e ngeli fakakaukau. Luelue mo e fakakaukau ʻoku ou ʻoatu. Ke ʻilo e ʻuhinga te u pehē atu ai te u liliu koe ko e fuʻu ngeli, he kei fakaʻofoʻofa ange pē ia. Viloʻi hake tēpile. He ke ʻiloʻi, te u mātuʻaki ilifia ʻaupito au kapau ʻe ʻatu kiate koe e totonu ʻo e ʻOtua, ko e te u ʻilo pe ko e hā e meʻa te ke liliu au ki ai. Ka ko e meʻa ʻi, pe ko e hā e lahi ʻeta fakafekiki ʻataua, pe ko e hā e meʻa te ta hanga ʻo liliu taua ki ai, ka heʻikai pē ke ʻomi e tuʻunga ʻOtua ia maʻataua. He ʻoku ʻikai pē ke ta ʻOtua taua ia. Tuʻu atu ʻa Mōsese he lotolotonga ko ē ʻo Felo, tala e fekau pea ne talaange, Felo, ʻoku folofola mai ʻa Sihova, tuku mai hoku kakai ke nau ō ʻo hū pea mo tauhi kiate au. Talaange ʻe Felo, ko hai ʻa Sihova? Sio ko e fakatātā totonu ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko Felo, naʻa ne pehē ʻe Felo ko e ʻotua ia he naʻe lotu ʻa ʻIsipite kia Felo. Ke ʻilo naʻe toki ʻilo ʻe Felo ʻene ʻikai ke ʻOtua heʻene melemo ko ē he Tahi Kulokula. Talamai ʻe he folofola ʻoku pehē ʻe he vale ʻi hono loto ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Fakatulou atu pē muʻa kau ʻai pē lau e Tohi Tapu. Tuku ai pē pe ko e hā e lahi ʻo e mataʻitohi, tuku ai pē pe ko e hā e tuʻunga ako, tuku ai pē pe ko e hā e māʻolunga ʻa e meʻa ʻoku ke ʻi ai. Ke ʻilo kapau ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi ho loto, ke ʻilo e ʻOtua ʻe sio atu kiate koe, fakaʻofaʻia ia koe pea te ne tala atu ko e vale koe. Ke ʻilo e tokotaha ko ē ʻoku sio e ʻOtua pea ne tala ko e tokotaha poto. ʻA e tokotaha ko ē ʻoku ne haʻu ʻo talaange ki ai, ʻEiki ko ē. Pea ke ʻOtua koe, koeʻuhi ko ʻetau taimi, tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi folofola, mei ʻosi ʻeku vahevahe ʻaku. Ko e konga ia ko ē ʻoku ou saiʻia ai pē au he ʻoku ʻomai pē ʻeku founga ʻaku ke hangē pē ia ko au. Ko ʻeku founga. Ke te haʻa taka pai, te haʻa taha e feinga ke toe ʻai ʻeku founga ʻaku, ʻoku ou tui ke tonu ke ʻave au vakai. Ko ʻeku style pē ʻaku eni. ʻIkai ke, taimi tatau pē ʻikai ke fakamanatuʻi e hingoa he taimi lahi. ʻI taimi lahi ʻikai ke fakamanatuʻi e meʻa ʻoku ou tala mai. Ko e taimi ʻoku ou haʻu ai ki he folofola, ko e faʻahinga meʻa ia ʻoku ou fuaʻa ʻaupito, ʻaupito ai. Ka ʻilonga ʻoku haʻu ha taha tuʻu ke ne toe meaʻi e folofola. Pea ʻi he houa ko eni ʻoku ou fakaʻamu ia pea mo e faingamālie ʻoku tuku mai, ʻoku pehē ni ʻa e fakakaukau ko e tohi Fakahā. Hangē pē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko e tohi Fakahā, tohi ia kuo ʻalu e kau ako Tohi Tapu ki he ako Tohi Tapu pea tau fakakaukau te nau ō mai, te nau toe sai ange, ō mai ʻo tala mai, ko e tohi Fakahā ia ʻoku ʻikai ke tonu ki he folofola, ko e fananga pē ko ia. ʻI heʻenau lau. Ka ʻoku ke ʻiloʻi, fakatokangaʻi ange ʻa e fakamahuʻingaʻi ʻe Sīsū ʻene folofola. Ke ʻiloʻi naʻe ʻikai ke ne toe tala ia kia Sētane ha toe meʻa. Naʻe talanoa pē ʻa Sīsū ia he folofola. Fai atu ʻa Sētane he hā mo e hā, tala pē ʻe Sīsū eni, kuo tohi. Kuo tohi. Kuo tohi. Kuo tohi. ʻOku ou manatuʻi pē he ʻaho ʻe taha ʻoku ou fanongo he talanoa. Ko e palōfesa. Ko ʻene meʻa naʻe fai ko e teuteu feinga maʻu pē ke ne tala ki heʻene fānau, ki he fānau ako, ko e Tohi Tapu ko e fananga. Fai atu e lele ko ē ʻa e koosi, pea ko ʻene fakaʻosiʻosi ko ē ʻa e koosi ko ē naʻe teiki ko ē he palōfesa, fekauʻaki pea mo e ʻikai ke falalaʻanga e Tohi Tapu. ʻOsi ko ē e kalasi ʻoku luelue atu e kiʻi finemui pea ne talaange ki he palōfesa, "Palōfesa, ʻoku ou ʻiloʻi ko ʻene ʻosi eni e kalasi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā e maaka te ke ʻomai maʻaku. Ka ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ou fie fehuʻi atu kiate koe." Talaange he palōfesa, "Ko e hā?" Talaange he kiʻi fefine, "ʻOku ou nofo maʻu pē ʻoku ou manumanumelieʻia he taimi ʻoku ke hanga ai ʻo tuku hifo e Tohi Tapu pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ke ʻomi. Ka ko e fehuʻi eni ʻoku ou fie ʻoatu kiate koe. Ha meʻa ʻoku ke fakapapauʻi ai ko hoʻo lau ʻoku moʻoni? Pea kimuʻa ko ē ke ke tali mai hoʻo tali, ko e meʻa eni te u kole atu kiate koe palōfesa. ʻOku ʻi ai hoku mali mo e kiʻi fānau ʻi ʻapi. He efiafi kotoa pē ʻoku ui hoku mali au pea mo e kiʻi fānau ke fai ʻemau lotu. Ko ʻene aʻu mai ko eni ki he ʻosi e kalasi palōfesa, ʻoku ou haʻu ki he tuʻunga ʻoku ou fakaʻilonga fehuʻi au e tohi ko ē. Ka ʻoku ou fehuʻi atu kiate koe palōfesa. Tala mai ange kiate au pe ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai ʻoku moʻoni ange hoʻo lau he meʻa ʻoku tala mai he tohi." Tuʻu e palōfesa pea ne talaange, "Ke ʻiloʻi, ʻoku ke tala mai kiate au ke u ʻoatu e tali totonu. Ka te u tala atu pē koeʻuhi ʻoku ke fiemaʻu ke ʻoatu e tali totonu, ʻoku ʻikai te u ʻilo ia ʻe au. Meʻapango. Meʻapango. Meʻapango." Tuku e palōfesa ia he ʻapiako. Ke ʻiloʻi e fakaloloma ʻo e lotu he ʻaho ni, ko e kau malanga ʻoku tuʻu he pulupiti. Fakatulou atu kau malanga. ʻOku ou maʻu e monūʻia ke u malanga. Pea ko e monūʻia ia ʻoku ʻomi ke tau malanga. Ka ʻoku ke ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ke u tala atu au ke tuku hoʻo malanga. Ko e meʻa pē ʻoku ʻoatu ai e fakatokanga, malanga moʻoni ā mo. Pea ʻikai toe ʻi ai ha toe founga ia ke ke malanga moʻoni ai, taha pē. Ko e tukuange pē tamasiʻi ko ē, ʻa ē ʻoku tala mai ko e folofola moʻui, ko e folofola ia kuo tohi. Lahi ʻaupito hono tipeiti, pea ʻoku fakaʻapaʻapaʻi pē ia. Ko e faʻahinga ʻoku nau pehē ko e folofola moʻui e Tohi Tapu. Ke ʻiloʻi e lau e kiʻi motuʻa ko eni, folofola ē kuo tohi. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē folofola kuo tohi he pehē ni. Sio, ko hono lī pehē ko e tohi ki lalo, tau ʻilo tau kei sī hake. Ka tau ka maʻu meʻatokoni, hūfanga he fakatapu, he Tohi Tapu, kuo tā kitautolu. ʻUhi tokua ko e fuʻu tohi māʻoniʻoni. Taimi ko ē ʻoku tānaki e fuʻu tohi. ʻIkai ke fie lau ia. Ko e tā pē tokua he mātuʻa ko e pehē ko e fuʻu tohi, ko e fuʻu tohi māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi ange ko e fuʻu tohi, ko e fuʻu pepa, ʻoku tatau pē mo ha faʻahinga tohi pē. Ka ko hono fakapulipuli ʻoku pehē ni. Ke ʻiloʻi kapau te ke toʻo ha taimi ke ke fakaava e tohi. Pea ke fiemaʻu ke ke ʻilo ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻoʻona e tohi. ʻA ia ʻoku ui ko e folofola e moʻui, te ke fetaulaki mo ia. Te ke fetaulaki pē koe mo ia. ʻE malanga mālie e kau malanga pea mo e kau akonaki pea kau lotu fuoloa, ka te u tala atu e moʻoni ko eni, te ke kehe atu pē. Te ke kehe atu pē koe. He koeʻuhi he faingofua ke tau pasipasi falelotu he tokolahi, pea tau toki lulululu ai kae takoa. Kei tokoto pē fuʻu fakapoʻuli loto. Ke meaʻi ko ē, ke ha palopalema ʻa Sētane hoʻo ʻalu ki he lotu. Pea ʻoku ʻikai ke tokanga atu ia ko e hā hoto lakanga he lotu. Ke ʻiloʻi e meʻa ko e hohaʻa ki ai ʻa Sētane. Ke ke ʻao ʻilo e moʻoni. Pea ke, ko e folofola ʻoku ʻi he tohi ko eni, ʻi he tohi Fakahā. Vahe 20. ʻOku ʻi ai e fakalea ko eni. Manatuʻi, Ko e foʻi fakalea pē ia ko e fakahā. Ko e fakahā, hono ʻomai ko e fakakaukau he ʻikai ke u lave ki he fakapālangi ko e meʻa ia kau tama ako. Kae ʻai pē foʻi fakalea tatau, foʻi fakalea pē, fakahā. Ko e ʻuhinga ko e fakahā, ko e meʻa naʻe hā, fakapūlouʻi pe naʻe puli. Pea hā, tatala hake pulonga kae hā, ka tau sio atu ki ai. Ko ia eni, meʻa eni, ko e tohi ia ko ia. Talamai ko e meʻa eni naʻe fakahā kia Sione ʻi he motu ko Pātimosi. Pea ne talaange ke tohi. Ko e fakaoli ko ē kiate au ko ē, ʻa e kau lotu, ʻa e kehekehe ko e fakaʻuhinga. Fakaʻuhinga e kau meʻa ko ē, pea fakaʻuhinga e kau meʻa ko ē, ke ʻiloʻi, tau hē pē tautolu, ko tautolu maʻu fakaʻuhinga ki he tohi. Ke ʻilo e folofola, ʻoku ʻosi tuku pē hono ʻuhinga ʻona ia ai. He ʻoku talamai pē he tohi, ʻoua ʻe fakalahi, ʻoua ʻe tānaki. Ka ko e ʻiloʻi ko haʻu ko ē ke toe fiepoto ki he tohi, te tau toe matolu ange ʻetau fakapoʻuli ʻatautolu. Ka ʻoku peheni, ko e meʻa ko eni te u lau atu ʻoku teʻeki ke hoko ia. Talanoa eni ki ʻapongipongi, ka ʻoku peheni. Ke ʻiloʻi ʻapongipongi, sekoni ko eni ʻe taha ko ē ʻoku teʻeki ke hoko mai. Ko ʻapongipongi ia. Ē, ko e foʻi taimi, ko e taimi eni, ʻosi ʻaneafi ia, tau sio tau meʻa. Ko e taimi pē eni, foʻi taimi ko eni, ko ʻapongipongi, ko eni, foʻi sekoni ʻe taha ko eni toe ko ē ke hokohoko atu ai. Ko e tau ʻapitu ki ai, pea paasi mai ia, ʻo ʻalu ki he lolotonga, pea ʻalu ki he ʻaneafi. Ka tau fanongo ange ki he meʻa ko eni. Ko e talanoa mai eni ko ē ʻe he Tokaimaʻananga. ʻA ē ʻoku talamai, ʻoku ne ʻafioʻi ko ē ʻa ʻapongipongi. Manatuʻi? Tuʻu atu ʻa Mōsese pea fai ko ē talanoa pea fai atu ʻa Mōsese. Kapau te u ʻalu ki ʻIsipite, pea ʻeke mai he kau Hepelū pe ko hai ʻoku ne fekauʻi au, ko e hā e hingoa te u talaange? Fanongo ki he lea. Talaange pē ʻe he leʻo ko ē mei he afi. ʻAlu pea ka nau ka ʻeke, talaange pē kia nautolu. Fekauʻi koe he ko au. Ko au. ʻIlo e taimi ko ē naʻe ʻai kakano ai ko ē, pea ʻImanuela ko ē, ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻe ʻikai ke toe haʻu ia ke hangē ko e fakahoko fekau ko ē ʻa e kau palōfita ke ʻosi ʻene tala fekau pea ne talamai ko e folofola ia ʻa Sihova. Haʻu pē ʻa Sīsū ia pehē mai, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu. Nau fakafekiki mo e kau lotu pea pehē ange ʻa Sīsū. Naʻe kimuʻa ʻa ʻĒpalahame, naʻa ku muʻa noa pē au ia. ʻIta e kau lotu ʻo toʻo hake maka ke tolo ʻaki e maka ʻa e taha ʻuna ʻa e kau lotu. Ke ʻiloʻi ko e ʻikai ha kakai palopalema taha he moʻui ka ko e kau lotu. Nau ō atu kia Sīsū pea nau talaange, Sīsū, hola mei heni he koeʻuhi he talamai ʻe Hēlota ʻoku ne kumi koe ke tāmateʻi koe. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū, te u ʻatu pē, fakatulou atu ngaahi fakamatatuʻa, ka te u ʻai pē lea Tohi Tapu. ʻene fai ʻe Sīsū, ʻalu mo tala ki he fōkisi ko ena. Ke ʻiloʻi ka ko ʻene taimi ko ē ʻoku ke pehē ai ʻoku ke maʻu mafai pea ke pehē ʻoku ke lava e meʻa kotoa pē, ʻe ui koe he ʻOtua ko e monumanu, fanga fakatapu. Manatuʻi e tuʻi ko ena ko ē ʻa ena ʻi Pāpilone. Lolotonga ʻene sio ki he fuʻu puleʻanga pea ne fakakaukau ko e fuʻu ivi pea mo hono fuʻu mālohi, lolotonga ko ē ke ke ʻosi ʻene lea. Ongo mai leʻo. Te ke hoko ko e monumanu. Hiki pē he folofola, tau kei kata pē tautolu ki he Tohi Tapu. Ke ʻiloʻi koā, he ko e totonu mo e monūʻia fakaʻotua. Kau ia he konga ʻe taha, ʻoku ou faʻa nofo maʻu pē pea u fakakaukau maʻu pē. Pehē ange mai naʻe ʻomi he ʻOtua e moʻoni mo e totonu ko ē maʻaku. Koeʻuhi kau fai e laka ko ē maʻa e kakai ke tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ke ʻiloʻi koā te u tala atu eni. Ko hono ʻuhinga ē ko ē ʻoku ke sino, ʻoku ke ʻatamai, mo ke laumālie. Ke hā, ke ke tangata kakato. Ke ke tangata kakato. Manatuʻi ko e lea ʻoku faʻa ngāueʻaki he mātuʻa kia tautolu. Hē? ʻOku ʻi fē ho ʻulu? Ko e hā ʻena ʻuhinga? Use your brain. Ko ia, he ko e fakanāunau ia ʻa e ʻOtua. ʻAho ni haʻu e kau ako ia toki feinga ke vahevahe fakamomomomo ʻi ko talamai hā mo hā mo hā he. Nounou pē hono talamai he ʻOtua ia. Lōtolu. Ke tangata kakato fiemaʻu ke lōtolu. Ke hā, sino, ʻatamai, laumālie, talamai ko e teunga ʻuli atu ko eni, ko e putu. ʻI he kiʻi feituʻu ʻoku ou fokoutua ai naʻe fai ʻaneafi. Ē, pea ʻoku tau angamaheni he mate. Pea ke ʻiloʻi, ko e kau lotu pē eni, mate ilifia he mate. Ka ke ʻiloʻi ko e lotu faka-Kalisitiane pē taha ʻoku ne ʻomi e tali ko ē, ʻoku toe ʻova atu ʻi faʻitoka. Ua e lea ngāueʻaki he ʻaposetolo ko Paula ʻoku ne pehē, mate, ko fē ho huhu? Faʻitoka, ko fē ho mālohi? Talamai he folofola, mavahe mei he sino. Manatuʻi naʻa ku lave ʻanenai, ko e sino, ʻatamai, laumālie. Mavahe mei he sino, feohi mo e ʻOtua. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakatoʻotoʻo ai ke fai ʻetau putu? Koeʻuhi he kuo mavahe laumālie mei he sino. Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he sino? Pau ke ʻave ʻo tanu. Ka pehē ni ʻa e ongoongolelei. Mou meaʻi koā ko e mate naʻe ʻikai ko ha meʻa ia naʻe nōmolo hono ngaohi kitautolu he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ngaohi tautolu ia ke tau mate. Fakakaukau ange ki ai. ʻOku ou laveʻi pē, lahi e faʻahinga te nau kata mai, kata pē koe, kata pē, ka ke fakakaukau ki he meʻa ko ē ʻoku ʻoatu. Manatuʻi ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua. Ke ngaohi kitautolu ke hā? Ke tau taʻengata. Saiʻia ai au. Ko Sīsū pē taha mo ʻene lotu, kuo ne palōmesi mai kiate au. Ko e hau he fakalilifu kiate au ʻa e taimi ʻoku ou ʻalu maʻu ai pē ki he puha mate. Tatau ai pē pe ko e hā e fakaʻofoʻofa e teuteu ia ʻoku fai. Ka ke ʻiloʻi ko e fuʻu sino mate he ʻikai pē toe sai ia. ʻE kiʻi fakalilifu pē ia, ko e hā? Koeʻuhi he naʻe fakakaukau ʻa mate ko ia ʻe pule. Ke ʻiloʻi ʻoku ou tui ʻaku he ʻaho ko ē, mo e taimi ko ē naʻe talangataʻa e ongo mātuʻa pea pehē ʻe Sētane, lava, kuo ʻosi. Ko ʻene ʻosi ʻanai. Fanongo ki he tala ko ē tuʻutuʻuni. Talaange ki he ngata, te ke ngaolo ʻaki ho kete, pea te ke laiki hono muivaʻe, ka te ne laiki ʻe hono hako ho ʻulu. Fai ʻe Sētane hono lelei kotoa pē, lelei taha ke ne taʻofi ʻa Sīsū pea mei he kolosi. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku ou manatuʻi maʻu pē, ʻoku ʻi ai e kau hiva ʻoku ou tā maʻu pē ʻenau hiva, ʻoku ʻi ai e foʻi konga he hiva ʻoku pehē, ʻe ngalo nai ʻafē Sīsū ē hoʻo ʻofa naʻe fai, koeʻuhi naʻa ke longo pē ka mau moʻui ai. Tuʻu ʻa Sīsū ʻia Pailato, pea talaange ʻe Pailato, fai atu e fehuʻi, fakalongolongo pē, pea talaange ʻe Sīsū kia Pailato, kapau he ʻikai ke tuku e ʻū meʻa ni ke hoko, ʻe fakamoʻoniʻi fēfē e ngaahi meʻa kuo tohi tange ʻe Pailato? He ko e hā e moʻoni? Ke ʻiloʻi e meʻa naʻe tāpuaki kiate au, naʻe ʻikai foaki ʻe Sīsū ia ha foʻi lea. Ke ʻiloʻi ʻikai ke teitei ʻilo ʻe Pailato. Ko e tokotaha eni ʻoku ou tuʻu atu ko ē ʻi muʻa ko ē ʻoku ne fakamaauʻi ʻa e ʻaho ʻe hoko mai ai ko e ʻEiki Fakamaau. Ko e kau he talanoa mālie ʻo e Tohi Tapu he tohi Fakahā. Ko e vahe 5 ʻoku pehē ai e fehuʻi ai, pehē ʻe Sione, pea naʻa ku mamata ki he nofoʻa fakaʻeiʻeiki kiate ia ʻoku ʻafio ai, pea mo hono nima naʻe ʻi ai e ngaahi tohi ʻoku takai. Pea pehē leva, pea naʻe ongo mai e leʻo ʻo pehē, sio pe ko hai ʻoku taau ke ne vete ʻa e haʻi e ngaahi tohi, pea ke sio ki ai. Pea pehē ʻe Sione, pea naʻa ku sio ʻi māmani ʻo ʻikai te u ʻilo ha taha. Pea naʻa ku sio ki hēvani, ʻikai ke u ʻilo ʻe au ha taha. Pea naʻa ku sio ki lalo ʻi māmani, naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au ha taha. Pea talamai ʻe Sione, pea u tō ʻo tangi, ko e hā e ʻuhinga? Ko ʻetau ʻosi ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne toe lava ke tukuange ʻa e tohi, he koeʻuhi he ko e fakamaau ʻoku fai ʻe makatuʻunga pē mei he tohi. Ka ʻoku talamai ʻe Sione, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ha taha. Ke fakafetaʻi mo talamai naʻe leʻo naʻe ongo mai pea ne pehē ange kia Sione, ʻoua te ke tangi Sione. Ka ke tafoki ʻo sio he ko e laione ʻo e hako ʻo Siuta ʻoku ne taau ke ne vete pea ke ne sio ki he tohi. Ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku tāpuaki. Naʻe tafoki ʻa e ʻaposetolo ʻo sio, naʻe ʻikai ke sio ia ki ha laione. Naʻe tafoki ia ʻo sio ko e Lami. Pea ko e fakalea ʻoku ʻomai naʻe pehē ko ena e Lami naʻe tāmateʻi kimuʻa pē ia hono fakatupu ʻa māmani. Tuku muʻa ke u ʻoatu kāinga fanongo. Fai pē ʻetau faʻiteliha. Ka ko e ongoongolelei eni. ʻOku kei Lami pē ʻa Sīsū. Ko e ʻaho ko ē te ne hoko mai ai. Naʻe ʻuluaki hoko mai ko e Lami. Talamai naʻa ne haʻu lolotonga pē ʻetau anuanu ko ē he angahala. Talamai kuo ʻaloʻi e kiʻi pēpē he ʻaiʻanga kai, ko ʻeku fehuʻi atu. Ke ʻiloʻi, kapau naʻe pehē ko au, ko e luma taʻengata ia. ʻE kapeʻi ʻaki hoku mali, hūfanga he fakatapu, kapeʻi ʻaki ʻeku kiʻi fānau, ʻa hoku fanga mokopuna, ʻe kapeʻi ʻaki ia. Ka mou meaʻi, naʻe fili pē ʻe ia e ʻaiʻanga kai. Ko e hā? Ke ʻiloʻi e ʻuhinga ʻoku ou mātuʻaki fakafetaʻi ai, ko ʻene fili e ʻaiʻanga kai, he kapau naʻe ʻikai aʻu ki he ʻaiʻanga kai, he ʻikai ke u lave ai au. He ʻikai te u lave au ia ai. Mahalo ko e houʻeiki pē ia pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Kapau naʻe pehē e fakakaukau mo e anga ʻetau founga, ʻa pē ki he feituʻu ʻoku lelei, ko nautolu pē ia ʻe ʻinasi ai. Ka mou meaʻi koā, naʻe ʻikai ke ne haʻu ko ē ki he maʻulalo. Ka ʻoku ou saiʻia he ngāueʻaki he faifekau ʻe taha, ka naʻe toe ʻalu ki he toe maʻulalo taha. Pea ne ʻilo ai au. ʻOku ou laveʻi pē mahalo te ke fakakaukau te ke pehē, ʻOtua ko eni pē naʻe maʻu haʻane meʻatokoni, hangē ko ʻeku haipa. Sai pē ia. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku faʻa ngāueʻaki he kau lotu. ʻOku pehē, ka pehē mai haleluia, sai pē ia. Ka pehē mai lotu tangi, sai pē ia. Sai pē ia. Sai pē ia, sai ʻaupito pē ia. He ʻoku ke ʻiloʻi, Kapau ʻe tuku ke ta tipeitiʻi. Kapau pehē, ko e koloa ko ē he folofola ko ē ke ke tui ki ai. Ke ʻiloʻi te u tala atu pē koe ke ke fie tipeiti au mo koe, te u ʻoatu pē au ke ke mālohi koe he tipeiti. Ke ʻiloʻi hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai tokanga mai ʻOtua ia pe ko hai ʻoku sai ange ʻene fai ʻene fakamatala fekauʻaki mo e poini ʻoku ne hanga ʻomi, ke fai ʻaki hono fakaʻikaiʻi, pe ko hono fakaʻio e kaveinga tipeiti. Ke ʻiloʻi taimi te ta tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻe taha pē ʻa e fehuʻi ʻe ʻoatu kiate koe pea mo au. Naʻa ke aʻu ki Kalevale. Ke ʻiloʻi e taipe ʻo Kalevale, manatuʻi e taimi ko ē naʻe ʻā hake ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ko ē ʻilo naʻa tele fua hūfanga he fakatapu, hā e meʻa naʻa na fai, laʻi fiki. Ko tautolu ia. ʻAho ni, meʻa pē ʻe ua ʻe fai. Tuʻu laʻi fiki atu. Ka te ke utua he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai naʻe toki hanga he ʻOtua ʻo ʻai e kiliʻi manu ʻo fakakofu ʻaki kinaua, ko e taipe ia ʻo Kalevale. Ko e himi Uēsiliana pea ʻoku ou fakamanatu maʻu pē ke u hiva ʻaki. Taimi ko ē ʻoku ou fakakaukau ai ki he ngaahi meʻa ʻo e moʻui pea hangē nai ʻoku toe haʻu e faʻahinga fakakaukau. Heʻikai taau pea heʻikai te u hoa mahalo ko e ngaahi meʻa naʻa ku fou mai ai. Heʻikai feʻunga ia. ʻOku ou hiva e kiʻi hiva ko eni pea ko e foʻi konga ko ē taau pehē ai hinehina ange. Hinehina ange. Kuo fufulu au ho taʻataʻa, pea u hinehina ange he sinou. Ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku ou toe ongoʻi hinehina ange he ʻaho ni ʻaneafi. Pehē pē. ʻUhi, he ko e feohi ʻoku fai. Ko e kehe ia ko ē ʻa Sīsū pea mo e kau fokotuʻu lotu. Kamata pē meia ʻĒpalahame ʻo tukuʻau mai. Mou meaʻi, fakafekiki e kau Siu, kau Mosilemi, kau Kalisitiane, mo e kau mahalo toe kau atu ki ai, mo ha kau lotu ʻe ua pe tolu, nau fakafekiki ʻa ʻĒpalahame mo Mōsese. ʻUhi talamai nautolu, ko nautolu, ko ʻenau totonu ki ai. Sio ki he meʻa ʻe hoko ko ē he tau ō ko ē ʻo pipiki holo ko ē he fakaʻalinga lotu. Pea ko ʻeku fakatonulea ko ē pehē ni. Ke ʻiloʻi e fakaʻalinga lotu, ko e feinga ʻoku tau, ko e founga ʻoku tau fai ke tau aʻu ai ki he ʻOtua, ka ke ʻiloʻi e meʻapango ke fai haʻu ki he ʻOtua. Toe talamai pē punake ʻe taha, ʻoku ne pehē, ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne fai ha ngāue lahi, ko ʻetau meʻa ʻoku fai he lotu. Ko e tāuaka pē ko ē he lī misinale, ko e vahe 10, ko e lau Tohi Tapu. ʻIo, ko ia, mahalo te ke pehē. Ko e ʻuhinga ko e lau Tohi Tapu, ʻoku ke taaʻi. Fakafanongo fakalelei ki heʻeku lea he koeʻuhi he kapau te ke hala hoʻo fanongo, te ke maʻu hala, pea te ke hala ai pē. Naʻe ʻikai te u tala atu au ʻoku kovi e lau Tohi Tapu mo e